Немага худоды танимеды, немага худоги ибадатмейс. Сабаб нема, сабаб. Сабаб нафсизге кулсиз. Халаса кияка айдеды, халаса бяк айды. Халаса хуллам ойнатады, халаса хуллемаса ойнатады. Чунга рассизда, яна ичадиголар кетте кетарка, ичкан чекса, оғы бола. Ичкмаса чекмаса, оғы болама дейді. Оғы бола чекады, язылады, ойнады, кайф, айшат, майшат дейрекен. Ой, оғы бола чекадыган, айшат, майшат кіліп, о, насипла қамастан пистет-пистетлерді кез барады, оғы бола, мен сізге айтмерей, қанақа мужиклігізі. Агар ичті, чекшті, кайф кіліштік, айшат, оғы болады, боса, онашы сен білен ичеткен фокшы ичі япты. Чек япты, ки япты, юй япты, айшат, майшат кіл япты. Немеге оғы бала боп қома япты. Немеге?